Mun áiggun dán filmmažis muitalit mii dat luohti lea, ja unna filmmažit čađa čájehit luođi geavahusa ja mo dat lea juigon ovdalaš áiggi. Ja lassin áiggun vel muitalit juoigama stáhtusa, árvvu ja dili birra ovdalaš áiggi. Mii dat lea dat luohti ja gos dat gávdno? Luohti dieđusge gávdno visot Sámis ja dolin gullo juoiggus gitta pláššas Lulde-Norggas gitta Guolahahkii davvii Ruoššas. Jus olmmoš buohtastahtte iešguđetlágan árktalaš eamiálbmogiid, de gávdná iešguđetlágan vugiid mat sulastahttihit juoigama dat iešguđetlágan eamiálbmogiin. Ovdamearkka dihte nenecarin sáhttá gávdnat dán vuogi. Dieđusge luohti lea veahánaš earálágan dego Áillohaš livččii dadjan. Maiddái juoiggus govve olbmo dovdduid, váimmu ilu ja morraid. Ja dieđusge maiddái dan stuorra čáppas geaŋka maid olmmoš lea joskus ožžon, oainnát ráhkisvuođa. Luđiid sáhttá guovttesadjái juohkit. Dat leat luođit main lea šuotnja ja luođit main lea šuotnja ja dajahusat. Dajahusat leat oanehis sániid dahje cealkagat mat galget buktit ovtta dovddu dahje ovtta jurdaga muhtun olbmo dahje báikki birra. Ja dieđusge dát jurdda dahje dovdu dat lea iešguđetlágan olbmos olbmui. Ja sáhttá dulkojuvvot juste seamma láhkai go čáppagirjjálaš teaksta. Luohti lei maiddái identitehtasmearka sámiide. Ovdal gullui luohti beaivválaččat sámi servodagas. Mánáin lei luohti ja buohkain lei okta luohti. Go olmmoš stuorui, de sáhtii dieđusge rievdat luohti, ja luohti maid sáhtii guhkut. Dat lei mearra go eambbo vásihii dat ealli olmmoš. Okta buorre ovdamearka dakkár dajahusain lea Ingosjoavnna nuorravuođa luohti. Luohti álgá Vuoje, vuoje, sirpmá čuovggat oidnogohte. Ja dat lei daga go eallá ja vásiha eambbo, de lasiha ja lasiha iežas luohtái, iešguđetge diŋggaid maid dat lea vásihan. Luohti lei lunddolaš oassi kultuvrras ja gullui dávjá. Dat juigui ruovttuin, siiddain, meahcin, heajain ja ain viidáset. Go olmmoš lei guođoheamen, de sáhtii juoigat dakkár guođohanluođi. Ja go olmmoš lei johtimin, de sáhtii juoigastit Eará ávki dahje adnu mii lei luođis lei ahte olmmoš sáhtii giddestit čalmmiid ja jurddašit ovtta báikki birra ja juoiggastit dan. Jus dan barggai, de bohte buot buorre ja liegga muittut fas ruovttoluotta. Dan bokte juoigastit, dat lea olu go goahtán. Juoigastit dalle. Ráhkisvuohta lei dalle nu mo dálki maiddái hui dehálaš oassi min servodagas. Ja dalle dieđusge ledje veahá iešguđetlágan ráhkisvuođaluođit mat gávdnoje. Elliide maid sáhtii bidjat luođi mii muitalii man jođánas sii leat ja mo sii láhttet. Dán luođis ges soaitá veahá eambbo muitalit mo dat láhtte, dat rievssat. Dál ges boahtá hui buorre ovdamearka erohusain dakkár luđiin báikkis báikái. Dát vuosttaš lea Guovdageainnuvuohki juoigat gumpe. Das gullat hui ollu dajahusaid ja ahte hui olu čilge mo dat láhtte gumpe. Gumpe dat lea juo na ovcci vuomi njuolga. Na čuđit dat gal juo gaikkit ovtta báikkis. Dat nubbi luohti, dat ges lea Kárášjoga bealde, mo doppe ges juiget gumpe. Doppe ges eambbo muitalit man olu hárada ja makkár hilbes dahje bahás ealli dat gumpe lea. Dat mii ásse buorre lea ahte dan šuoŋa sáhttá bargat nu manná garraset ja jođánit, nu orru go livččii eambbo suhttan dat gumpe. Dies oaidnit ahte dat lea oalle stuorra erohus Guovdageainnu ja Kárášjoga gumpeluđiiguin. Ja de sáhttá jurddašit ahte dat lea oalle stuorra erohus daid eará sámegielaid ektui maiddái. Ja dieđusge sáhttá maiddái luonddu birra juoiggastit. Nu mo dat bargá Áillohaš go juoiggasta sámi. Dies gulaimet eambbo go čilgehan luonddu sániiguin ja dajahusaiguin. Luohti lei maid dehálaš oassin dološ šamanisttalaš oskkuin. Sápmelaččaid luđiid bálvalettiin siddiidas ja ipmirdasaidet. Ja go noaidi galggai vuolgit sáivui, de lei luohti okta vuohki oažžu dohko. Luođi čađa beasai noaidi eará ilmmidiid oažžut vástádusaid ja veahki go lei heahti. Noaidi ja luohti lei maid hui guovddážis guvlárriid doaimmaide. Ovdamearkka dihte sáhtii noaidi veahkehit guvlárriid dikšut buohcci olbmuid. Luohti maid atnui vearjun sisabáhkkejeaddjiid vuostá. Miššonearaid ja báhpaid mielas gulai luohti neavrái. Saikkalit dan dihte go eai ipmirdan ieža maid dat mearkkašii. Luođi bokte sáhtte sápmelaččat dovddat iežaset oainnuid ja dovdduid ja dan vuogiin fillejedje kolonisttaid. Miššonearat ja báhpat odne noaiddin stuorámus vuostálasat, dego galge sápmelaččaid ristáduvvot. Báhpat soibme ja bilkidedje noaiddiid. Dette djævelens redskab er en død ting, en løgn, som jeg kan knuse under min hæl. Seammás ovttastii noaidi sápmelaččaid oainnu juoiggusin. Noaiddi bilkideapmi šattai sápmelaččaide movttiidahttin vuostálastit sisabahkejeaddji kultuvrra. Dál gal dulmut čáhppestallu, garra gáma gádjarušše. Ja jus vierrásat ipmirdeget sámegiela áddejedje sin, de sii borret dušše dieđuid badjálaga. Stille! I den almægtige Guds navn! Muhto luohti gal dieđusge sáhtii adnet maid suohttastallamiid. Dá lea ovdamearka árbevierus gos ulbmil lei gávdnat irggi alcceseaset jus deive ovtta guovžaduoji. Mun loahpahan dál dan filmmaža čájehit ovtta hávdánvieru mii lei sápmelaččain. Dáppe lei hui dehálaš ahte gudne jáhtte dan jápmán olbmo luđiid. Ja dieđusge livččii galgan leat leamaš dan olbmo luohti gii aiddo lea jápmán.